Mandibulise ngegama lenkosi Yesu. Ndifuna namhlanje sibonisane, sithethe, sifundisane isimilo somshumayeli, the character of a minister. Isimilo siyamdla umuntu. It attract. When you are a Christian, you need to have impawu, characters, izenzo. Ibambi ke into yokuba sithi siyakholwa kodwa sithi xa sima ngaphambili sibe nokuthuka abantu, singabahloniphi abantu abadala, singabanikezi imbeko. Igunya alikunikezi xa ubambe imayikhi okanye ume phambi kwabantu ungabahloniphi abantu ngokukhula kwabo nezigaba zokukhula. Bakhona abantu ababizwayo, babizwe beyi-youth in ministry, belida abantu abadala. Ayithi loo nto xa ume ngaphambili as a minister thatha i-advantage yoba abantu abadala, abanye abantu abadala bakhulu, batshatile, abanye banabazukulwana, abanye banamolokazana, abanye bakhulu kakhulu, bakhule izigaba ebomini. They have experienced a lot. So when we stand in front of people, brethren, in front of the church, we need to display a certain behavior that will attract love, integrity, wisdom, and deep personal relationship with God. So behavior of which the behavior of Jesus Christ. Little Bible again, we must have a Christ-like behavior, and then humility, ukuthobeka, ukulunga, ukwehla. Ukuthobeka ke ayikuko ukuthi deleleka, uba humble. Kubalekile sixa sima ngaphambili sibonakalise also ne-body language. Body language iyakwazi ukunikeza isimilo, amehlo ethu, indlela esijonga ngayo, nendlela esenza ngayo. Body language, how do we display ourselves? Isimilo ke esimbi siyakwazi ukugxotha abantu, siyakwazi ukugxotha ungamaneleki. Yenza ukuthi ukutya okunetyiwa akutyeki. So kubalulekile sosima ngaphambili, imbeko, umbuliso kuyakwazi uyakha a good character. Lithi ke iBhayibhile in the book of Galatians chapter 5 verse 22, fruits of the spirit is iziqhamo zakwamoya, which is life, peace, patience, self-discipline, self-control. Iyazichaza ke zonke, zimpawu ke ezo zakwamoya. So kubalekile ke njengoba sime ngaphambili, abantu abasafuna ukuyiva imiyalezo okanye intshumayelo ngendlela esizi-displaya ngayo. Fumaniseke umuntu uphethe iBhayibhile, unxibe ikhola, unxibe loo mpahla ayinxibayo ezukisa uThixo, but into ayikhuphayo yalumeza kakhulu, especially ke kule ministry yobuvangeli. As thina singabantu abamnyama sinala nto yokuba umvangeli xa ingacengi, ukuze ube ngumvangeli sucenga, yiba ndlongololo, yiba nala character yobudlongololo. Nathi sababona befundisi bethu bakudala, the past ones, sababona bedlongololo, sayibona nathi laa nto ingathi umvangeli funeke angacengi, angacengisisi. Laa nto is not good. It's not portraying kakuhle. A good character can sell a lot. Ungakhange ushumayele, ungakhange
ukode justing nje ngecharacter yakho, ngediscipline, humility, behavior yokwehla, si-understandane. I-behavior ke nendlela ilwimi olibalekisa ngayo. Khona indlela yothetha ku-youth, khona indlela yothetha ku-Sunday school, khona indlela yothetha ebantwini abadala, khona indlela yothetha kootata, khona indlela yothetha komama, khona indlela yokuthetha ebandleni, khona indlela yothetha ekuhlaleni, khona indlela yothetha ekhaya. Closing, umama wami ondizalayo zange asindiswe kuba ndishumele kuye, wasindiswa ngenxa yecharacter, ngezenzo endizenzayo ekhaya. Iyakwazeka ke ukuthi ngesenzo umzalwane anaso, icharacter anayo, isimilo anayo, i-approach anayo, yenza ivangeli lingakwazi ukumameleka. Qonda uba angekhe andifuni noyibona le vangeli ayishumayelayo. If ivangeli lo, ngcono ndingayi kungcono ndingayifundi. Xa umzalwane ekwazi ukuthukanisa, ekwazi ukuxabanisa, ekwazi ungabeki isisombululo. A character of a minister must bring peace, must bring love, must bring fellowship. In closing, isimilo somshumayeli, a character of a minister. May the good God bless you. We will continue ke ngesi sifundiso. uThixo nje anisikelele in Jesus mighty name. Amen.